Taki hoki mai anō ki te karere, ko te matemate-ā-one tētahi mea tino nui ka whakatō ki roto i ngā tamariki, he aroha tētahi ki tētahi kia kounga te tū, kia tūhoe te tū. Ko ngā mate tārūrū nui o te whārua ka kawea ake e Te Wharekura o Ruātoki ki te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu hei tēnei marama nei. He ai ki tō rātou kaiako ki a Ngā Maioha Mariu, e tika ana kia apakuratia ngā mate o te wā, me te ū tonu ki te matemate-ā-one. Anei te pūrongo a Māhina Perenara. Pū ana te whenua, pāoro kau ana nā reo waitī. I tēnei wā, kei te haere pai te kapa, ā, pai te, ā, nā wheako hou i ako i nā tamariki mai nā kapa, ā, pakeke, ā, kua uru mai ki roto i te, ā, tēnei o mātou kapa. Ko Te Wharekura o Ruātoki te kapa ka whakakanohi i a Ngāi Tūhoe ki nā whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu ka tū ki Tauranga Moana hei nā wiki tata nei. Ā, ka riro mā rātou e whakatairana te tū a Tūhoe ki nā iwi o te motu. He haepapa nui tērā nā te mea te tū a Tūhoe he tū tino rerekē ki ētahi atu iwi, nā tērā me tū i runa i te tū a Tūhoe, me whakakanohi hoki tērā ki te motu. He mea nui te whakatairana, te whakakanohi i te iwi, i te whānau, i te hapū. Ki te kaha te whānau, ka kaha te hapū, ki te kaha te hapū, ka kaha te iwi. Nō reira, mā tātou, nā ranatahi e tīmata i ērā o nā huarahi, ā, ka tīmata ki konei. Ko te matemateaone tētahi mea tino nui ka whakatō ki roto i nā tamariki. He aroha tētahi ki tētahi. Kia kauna te tū, kia tūhoe te tū. Ko te takapau o mate ka horahia ake te kapa ki te atamira. Ko nā mate tārūrū nui i nā marama kua pahemo, ka tanihia, ka apakuratia. Ko tētahi atu tino kaupapa o tō mātou kapa, ā, he kawe mai nā mate o te whārua, ā, tino rahi nā mate kua pā mai ki runa i a mātou i tēnei wā, ā, 13 pea, ā, ki roto i te whārua, ā. Āe, me tika me hiri a rātou kia tanihia ki roto o Taurana Moana e te motu whānui. Ehara tēnei kura i te tauhou ki tēnei whakataetae, enari ahakoa te āmaimai o ētahi, tērā ia te whakaaro mā te matemateāone tētahi ki tētahi e tutuki pai ai nā mahi kai te aroaro. Ko te whakamā, ā, ko te hīkaka, ko te hiakai, ko te tuakana ka tiaki i te teina, ā, e whakatairana ana mātou nā tuakana o tō mātou kura i ēnei momo āhuatana ki runa i ō mātou, me kī nei, ō mātou pēpē. Ko nā tuakana ka noho hei tauira ki nā teina e rea ake nei. Māhina Perenara, Pūkaea.